Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali ku la bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba pa mooi nivel pa bosnan biba Bon tardi, bon tardi tur ku ta sigui nos awe djaluna atardi e programa Nos Bèrdat, e programa kaminda nos, ami, ta purba splika e bèrdat di nos komunidat manera ami ta mir'é, di un manera simpel i kla ku asta un mucha di ocho aña por komprondé kiko ta pasando den nos komunidat. Danki di ta sigui nos awe tardi tambe unda ku bo ke ta riba e isla, sea ku bo ta den fila ta bayendo kas òf bo ta na kas kaba òf bo ta kanti awa. Unda ku bo ke ta, na Boneiru, kisas na Kòrsou, Aruba, na Sint Maarten òf asta na Hulanda ku bo ta, danki di ta sigui nos. Awe djaluna, djaluna atardi, nos tin nos programa i nos a primintí siman pasá ku nos ta kontinuá E kòmbersashon ku nos tabata hibando ku señor James Finies i señora Davika Bisesar Shaw, nos lo a nos lo kontinuá kuné awe i esei nos ta sigui kuné djis aki. Awe, dia 27 di mart 2023, ta kumpli en total 371 dia ku señor James Finies di Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk i señora Davika Bisesar Shaw di Bonaire Human Rights Organization ta den eksterior. 371 dia ta en total. Aña pasá Di dieseis di februari pa dieskuater di desèmber 2022 tabata 301 dia den eksterior. E aña aki, 2023, di diesocho di yanüari pa bintishete di mart, esta awe, ta 70 dia. Esei ta sera e total di 371 dia den eksterior. Hasiendo kiko? Bo kisas bo ta puntra si ta awe ta promé bia ku bo a sende bo radio na Bos di Boneiru awe tardi. Hasiendo kiko 371 dia den eksterior? E dianan den exterior aki, tur e esfuersonan ei, tur e sacrificionan ei cu nan mes a dicidi pa pone riba nan pa haci, pa cumpli cune. Ta ku un solo obhetivo. Un solo obhetivo. Mi ta ripitié, Realisá i hasi ku gobièrnu hulandes ta kumpli ku artíkulo 73 di Nashonnan Uní, loke ta enserá Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei ta e ophetivo. Esei tabata e ophetivo for di kuminsamentu di tempu i esei ta keda te awe e ophetivo Esta pa haña Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Nada no ta kambia atraves di tempu pasobra ta un ophetivo tin. Esta realisá. Mi a papia awor ei di 371 dia. E 371 dianan ei kisas ta bon pa nos tira un bista bèk na nos tira un bista na aña pasá. Aña pasá, manera mi a bisa kaba, 301 dia den eksterior pa por tin un bista di lokenan ku a sosodé den e periodo ei, esnan ku kisas ta sigui nos via televishon, por ehèmpel, ku por mira imágen. Kisas djis aki ta haña algun imágen mira, portrèt mira, pero pa tur hende, esnan ku ta sigui nos, ku ta skucha nos, mi ta pasa un ratu riba e paisnan, funshonarionan, gobernantenan, mandatarionan ku nan a reuní kuné durante e periodo di aña pasá di 301 dia. E paisnan i e funshonarionan ku nan a funshonario, gobernantenan, mandatarionan ku nan a reuní kuné, i seker men no yega para banda di nan pa simplemente saka portrèt, e portrèt ta bini despues di e reunion. Nos tin Sant Vincent, Sint Vincent i Grenadine. E Prome Minister Ralph Gonsalves, e Minister di Exterior Keisal Melissa Peters, e Embahador di Sint Vincent y Grenadine na Cuba, ku yama Ellsworth John. Na Belize nan a topa ku Prome Minister John Briceño, e Minister di Exterior Eamon Courtenay, e Representativo Permanente di Nashonnan Uní Carlos Fuller. Na Barbados nan a reuní ku Prome Minister Mia Amor Mottley, Embahador di Caricom na Barbados David Comissiong. Na Caricom mes nan a reuní ku e Sekretario General ku ta Carla Barnett i tambe ku Dòkter Hillary Brown. Na Sint Kitts i Nevis nan a reuní ku Minister di Eksterior Denzil Douglas. Na Grenada nan a reuní ku Prome Minister Decon Mitchell i e Minister di Eksterior Joseph Andal. Na Nashonnan Uní mes tabatin bishita tambe pa Nashonnan Uní mes, un enkuentro ku e sekretario general Antonio Guterres. Na Guyana nan a reuní ku presidente di Guyana Irfaan Ali i e minister di Eksterior Hugh Hilton Todd. Na Sürnam nan a reuní ku e presidente ku ta señor Chandrika Persad Santokhi. Na Chile nan a reuní ku presidente Gabriel Boric, e promé dama tambe Irina Karamanos i e minister di Eksterior Antonia Urrejola. Na Honduras nan a reuní ku e viseminister di Eksterior ku ta Gerardo Torres. Na Nicaragua nan a reuní ku e minister di Nashonnan Uní, minister konsehero di Nashonnan Uní, Carlos Morales Davila. Na Bolivia nan a reuní ku visepresidente David Choquehuanca i e ekspresidente Paz Zamora. Nan a reuní tambe na Bolivia ku e representativo permanente pa Nashonnan Uní Diego Parry i na Panamá nan a reuní ku minister Doris Zapata Acevedo i tambe di e partido di gobièrnu di Panamá, e partido PRD, Partido di Gobièrnu di Panamá. Esakinan ta enkuentronan ku tabatin den aña 2022 durante e 301 dianan ku señor James Finies i señora Davika Bisesar Shaw tabata den eksterior i awor aki e bishitanan ei ta kontinuá. Dikon e bishitanan ei ta importante? Pasobra e kaso di Boneiru no ta konosí den nos mes área. E kaso di Boneiru, e situashon di Boneiru, e loke ku Boneiru ta den, no ta konosí den nos mes region. E no ta konosí den área Karibe, e no ta konosí den Amérika Sentral i e no ta konosí den Sur Amérika. Anto e mester ta konosí prinsipalmente na paisnan ku ta miembro di Nashonnan Uní. Esakinan ta stapnan konkreto ku organisashonnan sivil por hasi pa por yega dje leu ei i realisá artíkulo 73 di Nashonnan Uní. Mi ta papia bon kla, organisashonnan sivil no ta nesesario ku bo mester ta un gobernante pa bo hiba e lucha aki, pa bo sigui e trayektorio aki. Hustamente Nashonnan Uní ta hasié posibel pa organisashonnan sivil kana e trayekto aki pasobra nan tambe ta bon konsiente ku n'e momento ku bo ta un gobernante, ku bo ta un gobièrnu di un di e paisnan, teritorionan òf islanan chikitu, bo no por move hasi dal e stapnan aki. Bo ta haña dirèkt karchi kòrá i ta sosodé ku bo por sosodé ku bo meskos ku a sosodé ku Stacia kaba. Anto tur otronan ta keda ketu ketu. Den bo region niun hende no sa nada nada di bo si bo mes no hiba e informe ei. Anto einan bo tin ku tuma e paso sali pafó anto hiba e kaso di Boneiru den e komunidat internashonal pa tur hende por sa kiko ta pasando na Boneiru n'e momento aki. Esei ta un parti di aña pasá, anto naturalmente mi no ta bai trese dilanti unda tin pensá di bai, no ta bai papia di kiko ta bai hasi, mi ta duna sí informashon di loke nan ku a tuma lugá kaba pa tur hende por ta na altura di esei. Nos tin, mi tin ku trese dilanti, mi haña un nota di nos direktor ku ta bisa ku awe nos tin un komunikashon pober ku James Finis i nos ta pidi diskulpa pa esei. Probablemente esei tin di haber ku kaminda ku e lo ta, anto kon, anto kon e internet su forsa ta. Anto probablemente e internet su forsa ta swak y e ora ei tene cuenta cu pa motibo cu e internet ta swak e imagen tambe lo no ta optimal manera nos ta desea, manera por ehempel siman pasa. Pues e ora ei tene na cuenta esaki, pero nos ta bay tin si E komunikashon ku señor James Finis i señora Davika Bisesar Shaw pa nos kontinuá kaminda nos a keda siman pasá. Na mi wak ku nan t'ei, mi ta mira nan riba pantaya. E imágen no ta mustra awor aki defisiente, e ta mustra zuiver, pero mi ta spera ku e ta keda asina aki tambe pa nos esnan ku ta sigui nos via e medionan di Bos di Boneiru. Señora Bisesar, Davika, James, bon tardi. Señor Phyllis, bon tardi. Bon tardi Sidney. Kon ta bai? Greetings. Bon bon, Bon bon tardi bon. Sidney, bon tardi Feliciano, bon tardi oyentenan tur. Sí. Sí. Nos ta check asina ei tambe ku e sonido tambe ta bon, e sonido ta drenta. Mi ta skucha bosnan manera tin bia hendenan sa bisa den programanan di radio loud and clear, pero loud and clear. Papiando den tiki na papiamentu òf ta na spañó, menshonando un pal un un parti di un frase ingles. Sí, nos a keda, James, señora Bisesar, Vicky, nos a keda siman pasá ku nos lo komuni nos lo komuniká tokante e loke nan ku a bini dilanti durante e debate polítiko na Kas Sindikal dia dies di mart 2023. Pa mi yega einan nos a keda na e parti di of e parti ku e lider politiko di partido M 21 a trese dilanti. Pa mi bai einan i pa tur nos oyentenan por komprondé, mi ta kere ku mi ta duna e parti di introdukshon di e debate politiko na Kas Sindikal. Dia dies di mart mi ta duna e parti di introdukshon ei i despues mi ta bai dirèkt pa e loke ku e lider polítiko di partido M 21 a kontestá. Nos por hasié asina? Ya asina tur hende ta haña un tiki refreshment, nan ta yam'é refreshment di siman pasá. Bon? Ok. E parti di introdukshon den e debate polítiko ku a tuma lugá na Kas Sindikal durante e siman promé ku e siman di elekshon, mi tabata sa ku e nòmber di Nos Kier Boneiru Bèk. I e tópiko Boneiru riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní no por a keda for di e debate. For di e debate. E persona ku tabata dirigí e debate tin un amor inmenso pa Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk i e meta ku e fundashon ta lucha pa logra, esta di haña Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. E amor ta asina grandi, amor tantu pa e fundashon komo e kousa, pero semper ta skohe pa papia tokante e fundashon i e kousa, pero no ta papia ku e fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ku ta hibando e lucha pa logra e kousa. Ami a skucha na radio. Kon señor Nochi Willem a ofresé un kabuya na e lidernan polítiko ku tabata presente, anto mayoria di nan, no tur, mayoria di nan a tuma e kabuya serka señor Willem anto horka nan mes kurpa kuné. E pregunta na e politiconan presente tabata, anto mi ta cita, Nos ke Boneiru bek ta trece cada bes dilanti cu un di e motibunan cu nos no ta funciona ta pasobra Boneiru no ta riba lista di paisnan cu no tin su propio gobernacion, anto como tal e watchdog, Esun ku mester kontrolá e watchdog grandi internashonalmente ku ta Nashonnan Uní no ta haña e posibilidat pa tene Hulanda na su responsabilidatnan internashonal pa loke ta trata relashonnan kolonial. Polítikonan ku ta bai elekshon lo ta dispuesto Òf tin pensamentu ku e pensamentu di e organisashon, pasobra e organisashon t'ei i nos mester respet'é, ta un posibel solushon pa tene Hulanda na su kompromisonan? Sei tabata e pregunta na e polítikonan presente. Siman pasá nos a trata E reakshon di e lider polítiko di MPB, Nos a trata e reakshon di e lider polítiko di Partido Demokrat. Nos a trata tambe e reakshon di e lider polítiko di Un Union pa Pueblo i nos a yega na e parti di e lider polítiko di partido M 21. E lider polítiko di partido M 21 a bisa lo siguiente, anto mi ta sita, Komo frakshon Coffie ami a manda un karta pa e aktual BC pidiendo nan pa aserká Hulanda pa wak si nos por pak op e tópiko aki komo Boneiru. Kiko nos a haña komo kontesta? To mi ta kere e ta referí kiko nos a haña komo kontesta di e BC. Nos no ta drenta den e hanchi ei, tabata e kontesta di BC. E lider polítiko di M 21, Daisy Coffie, a sigui bisa, Mi sí ta kere ku nos mester drenta e hanchi ei komo Boneiru, komo isla. No komo un organisashon di un kamino ei bandanan ei ku a lanta ku tin gana di grita. Daisy Coffie a sigui bisa, Ora e karta spesífiko aki a wòrdu publiká, kòrda mi ta sitando literalmente, shonnan no ataká mi riba mi uso di papiamentu. E lider a sigui bisa ora e karta spesífiko aki a wòrdu publiká den media, mi a haña bòshi di reklamo despues ku mi ta buskando di kue nan tópiko pa bai hasi polítika kuné, miéntras ku no ta esei tabata e bedoeling. Daisy Coffie ta haña ku komo isla, anto mi ta sigui sita, komo isla, komo Boneiru, komo gobièrnu mester kue e tópiko aki bai kana kuné den direkshon di Hulanda, anto nan, e ta referí akinan na Hulanda, nan mester dun'é atenshon. Esei ta e loke ku e lider polítiko di M 21, Daisy Coffie, a trese dilanti. Bisa mi, kua di bosnan dos, James, Davika, kua di bosnan dos mi ta duna palabra promé? James. James, Señor Finis. Bon, Sidney danki pa yuda nos ku e programa pa por sigui konsientisá i informá. Ta ta masha fásil pa un polítiko papia ora ku bo dun'é algu asina simpel, fásil di dilanti e por hasi kiko e ke kuné. Anto señora Coffey a mustra ke ta un politico. So un politico no ta papia e berdad di henter situacion. Na prome cos ami lo a respete si e lo sali bisa ami no sa mes over kiko e asunto aki ta. Ami como Daisy Coffey como miembro di Conseho Insular na 2017 a bay di acuerdo cu Hulanda duna nan mi Sosten, Una Hulanda mi sosten komo representante di pueblo di Boneiru pa Hulanda ankra Boneiru ku bonerianonan tur den konstitushon hulandes anke ke pueblo di Boneiru su derechonan humano, derechonan di outodeterminashon, tur derechonan ku nan tin a wòrdu trapá, violá, anke ke pueblo di Boneiru a den un referèndum, dos referèndum a vota no na 2005 kompletamente kontra di un pueblo. Señora Daisy Coffie tin sali bisa esei na prome lugá ku e ta kómplise ku Hulanda ku nos ta den e situashon ku nos ta awe sin demokratikamente, si, ku voto por kambia koe hamas. Dikon? Pasobra ankra nos den konstitushon hulandes bou derechonan desigual ta gobièrnu di Hulanda por kambia esei. No gobièrnu di Boneiru, no Daisy, ni maske ku tur boneriano vota pa Daisy so e koin por kambia nunka mas. Dikon? Pasobra mester di dos tersera parti di parlamento di Hulanda ku ta Meskos tambe ta Konseho Insular di Boneiru, pa nan komprendé, Hulanda tin 150 miembro den dje, mester dos tersera parti di dje, ke manera ta nan ta 150, ke manera di 100 mas uno, 101 miembro di Tweede Kamer pa bai di akuerdo pa kambia esei, no den un elekshon, den dos siguiente gobièrnu, ke manera di nunka mas e koi ta posibel pa kambi'é. Ku voto. Ke mende esei desi sali papia. Nan bisa ku e na pueblo di Boneiru, bisa nos no sa, nos a hasi un kargo, nos ta nos ta komplise ku nos ta kami nos ta awe. Anto nos por ta un tiki mas rèspèt p'e, pasobra di palabranan ke lo purba bisa despues. Esei unu. Ke mende ora nan papia ku hende, nos komo gobièrnu bai papia ku Hulanda, Hulanda. Esun ku ta no ke tende over di e asuntunan aki, esun ku ora ku bo ke papia over di e asuntunan aki ta bira onsportief, onsportief den nivel di mas haltu ku tin. Awor esei ta bisa over Sint Eustatius. Gobièrnu di Sint Eustatius ta uní, nan uni fe 2012, 13 nan a uni, no nan mester Bonaire tin seis partido a pleita bringa kontra otro, awor kini gobièrnu por forma sa nan pleita. Sint Eustatius ta uní riba e punto aki, nan ke nan outonomia bèk, nan pueblo votando pa nan lidernan ku ke nan outonomia bèk. Ke Hulanda ta hasi? Hulanda ta kita nan fo'i den ofisina ku e pueblo vota p'e pone nan pafó. Pero na Bonaire niun polítiko na papia ku ni Dees na papia ku dje, niun sunnan ku a papia siman pasá òf niun hende ke papia ku dje pasobra nan tur tin miedu di Hulanda. Hulanda hasi meskos ku nan, pero never mind esei. Nos ta wòri ku nan, pasobra nan nan a mustra ke nan ta kaba. Ta p'esei nos te nos mester fo'i Boneiru. Nos por ta na Boneiru hasiendo e kos aki. Pasobra si nan, e politikonan, manera Daisy a bisa ku nan mester hasié, nan lo mester hasié. Enton e ta un storia ku mi a pasa dor di dje, ku a ripití, mi ta ripití kòrtiku, ta dor ku mi a pasa serka tur e lidernan ei, un pa unu, durami años, dos aña pa logra. Yu di nan, tur di nan a bisa James, nos ta ke kos aki, nos ta verwachta e kos aki, nos no sa kiko mas mester hasi, pero nos por hasi nada mas. Lo Michael ku bo papia obi dje aki, nos ta sigui bai dilanti. Ta p'esei ami a disidí di no laga mai, pasobra no por hasi nada mas. P'esei mi a kuminsá hasi koki, Sidney. P'esei, oyentenan, e motibu mi a kuminsá hasié. Anto, pasobra nan a bisa no por hasi nada mas. Nan tur a entregá. Anto e dos lugá mi ke papia over di un biaha ripití, nos ta purba traha ku nan pa años. Nos ta trese e e e investigador, komo se e e konsehero internashonal di Nashonnan Uní serka nan, trese informashon, kuantu hende ki ta, ken ta ta, kuantu sèn. Gobièrnu di Boneiru, polítikonan di Boneiru, partidonan di Boneiru bisa e ta muchu karu, nos por hasié, nos mester nos mes ekspertonan, pero nan no hasi nada. Nos a bole bin ku nan of mester un un raport internashonal. Nos a bai serka nan, esaki tantu kosta. E nan por hasié, nan hasié pa tal pueblo, tal isla. Nan a logra kuné, pero nan no a disidí di no hasi nada ku e informashonnan aki, oye nos no a entregá, nos a tum'é riba nos mes. Anto mi a bisa tambe, ami no ta skucha nunka mas di niun polítiko di Boneiru, Ñu lidernan di Boneiru, ñu ekspertonan di Boneiru of Kistonai. Ta p'esei nos ta aki nawe, pasobra nos ta skucha di nan. Si nan ke traha ku nos, nan ke papia ku nos, nos ta habrí, pero nos no ta bai nan tras mas. Esei ta e motibu ku nos a yega, nos a sigui, e kualke bia nos bai elaborá mas tantu dje, pero Dexter su su komentarionan ta kompletamente for di base, for di e realidat. Anto ultimo bes nos organisacion Nos Ke Boneiru Bek e pa bai wak nan pa bai wak nos statutonan na Camara di Comercio. E obhetivo a bisa e meta di e statutonan ta pa realisa articulo 73 di Nacionnan Uni pa pueblo Boneriano. Esei ta den nos statuto como organisacion of fundacion cu nos a lanta. Ke mende e tin nada di haber cu vota, e tin nada di haber cu partido. E tin haber ku e derecho humano di boneriano, ku ami ta unu, si, e derecho ei ku tin ku por bai kai bou e artíkulo 83 bèk, ku ta un ta Daisy ta disidí esei, no ta gobièrnu di Boneiru ta disidí esei, no ta Clark, ni Sunan, Elvis, niun niun di partidonan ei di Boneiru, ni tampoko Rutte ku Rei. Ku reina, reina si, ka sa kaba reina ta Nashonnan Uní, pa nan hib'é nan a brua kos, no pa provech'é, brua kos. Dikon nan hib'é? Pasobra nan sa nos asuntunan riba mes Nashonnan Uní. P'esei nan hib'é pa konfundí pueblonan ayanan. No pa yuda Boneiru, nos ta yudando Boneiru haña atenshon, pero nan hib'é pa brua e kos. Pero no nada, laga e hasi su kos, nos ta bai entregá fásil. Esei ta lokual ku nos ta logrando pa Boneiru. Esei ta kaminda ku ni nan, si, e gobièrnu di Boneiru, ni gobièrnu Hulanda no ta bai disidí riba e kos aki. Ta p'esei nos ta terminá ku e punto ei ku ya, ami a kere ku mi a informá sufisiente riba dikon Hulanda lo no hasié. Dikon gobièrnu di Boneiru tampoko lo no por hasié, so Hulanda no ta permití. Anto nan mata Betico, nan a mata Wiels, nan a mata tur hende ku ta tin tiki mas forsa ku tur e politikonan. Nan bisa. apoyo ku tin na isla aki na e momento. Ke mende e koki ta un kos serio e ta ku no mester luga e sostené nos, nan ta buska e brua e pueblo, brua nan mes, anto brua otro hendenan. James, un ratu promé ku mi bai pa pa señora Davika, bo ta menshoná awor ei nos aktual gezaghebber bai Nashonnan Uní. Bo ta referí na un funshon nobo ku e ta bai haña? Sí, e ta, sí, e ta den e kuadro, pasobra promé bia nan hinka un me kere den nivel i pone para riba di nan, pasobra dikon? Pasobra lokual nos a hasi nan a kue akogido internashonal kaba. Nos, nos kaso ta riba mesa di masha hopi pais kaba na Nashonnan Uní na papiando di nos. Ke mende, pero dor ku Boneiru nunka wòrdu menshoná nunka den nada, awor e ta wòrdu menshoná, nan mester trese un hende na bisa representante di Boneiru, pero no ta representante di Boneiru niun ora so tampoko, pasobra yu hende vota p'e, ta representante di rei e ta, ta su rei a hib'é ayanan pa Hulanda, pasobra nos derechonan nan no ta sirbi nan niun dia so, pasobra Nashonnan Uní lokual ku nan hasiendo ta kontra e lokual Nashon Uní ta para p'e, lokual Hulanda ta hasiendo, lokual ku Reina ta komplise kuné, ku tur ato nan a bai ku nan komplise ku no ke papia over di nos problema di derechonan ku nan ta trapando, nan ke papia over di smile, bisa ya rei, ya mi sa kiko nan keda bisa stret bai, pero e asuntu mes mas principal ku Nashonnan Uní a wòrdu fundá p'e pa yuda nos, si, pueblonan manera nos ku por para ku un pais poderoso manera Hulanda. Pa yuda nan na trese e tipo di figuranan aki manera Gezaghebber, Prome Minister, mi sa ken ku kua nan a hiba mas luga yuda nos komo pueblo ku a bringando arma i kuerpo wak kon nos por skapa, kon nos drecha nos situashon bek, trese nos derechonan bek, nan ta bai papia over di algu kos, konfundi brua hendenan paisnan afo. Esei ta nan meta ta pa brua e asuntu, pero nos ta keda steady, si mi kontesta bo pregunta si. Nan intencion ta pa busca y confundi brua e asunto. Esey nan haci cu gezaghebber. Ami no sa cu mi ke yama e gezaghebber mes mas. Mi ke yama e un traidor tipo hende nan asina e ta birando den categoria ta cay awor aki. E ta yega den categoria di bay contra su mes pueblo pa logra scapa sali busca yudansa. Esey haciendo contra pueblo di Bonaire den momento aki. Si, e funcion ta un funcion cu no ta aparece niun caminda. E ta un funshon nobo. E ta zona den boka di pueblo un funshon kreá. Anto bo ta skohe un persona tambe pasobra e no ta un funshon kaminda a sali un, bo bisa un vakatura ku hopi persona por a sinti nan mes ku nan por a apliká p'e, p'e funshon ei. Ta un funshon ku a apuntá un persona pa e bai hasi esei, anto ta kontentu ku el a asept'é tambe pa bai hasié, anto kita for di e funshon aktual ku e tin. E ta e ta sumamente interesante pa bai vigilá kon e asuntu aki ta ta sigui desaroyá. James, mi ta pasa pa señora Bisesar pa su parti. Señora Bisesar, bo tin algu relashoná ku e kontesta ku e lider polítiko di M 21 a duna? Sí? Sí. Sí, y sí, Sidney. Daisy Coffie, from what I heard her, how she answered Nochi Willem, it shows that Daisy Coffie has no idea about the United Nations trajectory of relisting Bonaire. She has no idea. If she understood the process, she will understand that no, the colonizer, which is Holland, will never ever go to the United Nations to ask for um, for Bonaire to be on the list. What happened in two, so I give you a reference. The last time a country went on the list was in 2013. When we were in United Nations 2016, that was three years after, three years after um, French Polynesia got on the list, it was 2016 when James spoke at the UN, United Nations. The people of the Decolonization Committee told us and told James that we can, they can help us if we work to put Bonaire on the list of non-self-governance. And it is through the process, like French Polynesia went with an expert to do a report that is compatible with United Nations rules and laws, and United Nations accept that report. That specialist is where we went and, and got him, hire him, the specialist, and get him that get him to do that report. That report was done on the sweat and the tears and the blood of the Bonairean people. They put $1, $2, and one lady particular put $20,000. She sold her house and gave us that money. $20,000 she gave us. One woman. Out of the barbecues and the other things was 10,000. So what we did, we got that report. And in that report, it explains what happened to Bonaire, how Bonaire was illegally annexed in the Dutch constitution, mainly by the approvals of Daisy Coffie, no, Elvis Chinnichu, MPB, and Clark Abraham when he went independent. Those three guys, those same three guys that the Bonaire people vote for, they anchor us. So that report explains that. So the French Polynesia people and the government put Bonaire, French Polynesia on the list, not the colonizer, not the French. So Daisy Coffie has no clue what she's talking about. I haven't spoken to Daisy Coffie in 18 years because the problem with Daisy Coffie, she lied about the park people and said that it, and I fall. Me Saturday because they put me personally on it. So explain. Daisy sincere, not an honest person. The communication, Ms. Bisesar, the communication was not very good. The last part that you were telling us about the years you didn't speak with Miss Mrs. Coffie. Can you repeat that? Can you elaborate on that? Bo por trese esei un bia mas dilanti, pasobra e komunikashon a kai afó un ratu. Sí, Daisy Coffie, when we started the park, I was my idea. Daisy Coffie tried to convince the Bonairean people it was her and I, my, and it was two of us idea, but it wasn't two of us. Everybody knew it, knew that. So that's why she left our organization before we have the land, before we have the money for the park. So we had a problem in the first 6 months or one almost a year that she wanted the people to know the truth. What explain? She wanted the people to know that we started the park together. It was me and her idea, but that wasn't true. It wasn't her idea, and everybody knew that it wasn't her idea. Yes, so that's what I was saying. Ok, James. E parti ku señora Bisesar a trese dilanti, bo por duna un recap kòrtiku di dje, e parti di French Polynesia ku a bai riba lista i ku no ta gobièrnu òf no ta e kolonisadó a yuda pa e bai riba lista, pero ta e hendenan di e pueblo di e isla a logra esei. Anto e mesun personanan ku a yuda na esei ku e investigashon, ku e rapport, etc., e mesun personanan ei por a yuda pa Boneiru tambe yega dje leu ei. Bo por bisa algu di e parti ei, e loke ku señora Bisesar a trese ei? Sí, pa komprondé, e bisa ku Coffie no ta na altura, no ta informá over e asuntu aki, pasobra nos ta informá, pasobra nos a reklutá e ekspertonan, e grupo di eksperto ku a traha ku e isla na Polinesia Franses, ku a logra 2013 e pa bai bèk riba lista i berdat nos a papia na Nashonnan Uní tambe ku na 2016 a logra papia den asamblea di. Dekolonisashon, anto nan a bisa nos ku nos pa yuda nos, nos mester riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. E ora nan por yuda nos. Nan por yuda nos si nos ta riba e lista. Anto pa komprondé pa bai riba e lista ei ta paisnan tin ku pone nos riba dje. Anto pa rekapitulá, bèrdat, e ora nos a kuminsá traha riba dje i nos a aserká e gobièrnu di Boneiru, nos a aserká tur hende. Pa ke pa yuda nos pa vacuna pero nan yun no ta interesa nan yun no ta kier hacié ta mucho caro ta mucho tur sort di cos mi por sigui mi ta bay ripiti pero e punto ta cu manera ta bisa no ta no ta gobierno di Francia manera pa con Hulanda ta ayuda of ke of no ke pa bay riba e lista al contrario gobierno di Francia. A sinti asina malu ni presenta en presenta na reunion dia ku a presenta e kaso di e islanan na Nashonnan Uní. Anto tres isla chikitu den Pasífiko hasié. Nauru Tuvalu a trese e kaso dilanti na Nashonnan Uní i Fransha no kere ni presenta pasobra el a sintié malu. Ke manera ora papia kendenan aki na papia pa papia. Sí. Anto bos por brua e pueblo, manera bo nan papia over di nos, pero nan no ke papia ku nos pa nos yuda nan, pasobra e koke ta asuntu di Boneiru den su total, i esei mi ta kere ku ya, señora Davika a splik'é hopi klir awor ku nan ta mal informá. No papia over di Hulanda mes, ora papia over di bai bek riba e lista, pasobra Hulanda ta esei ke la skonde semper pa mundu, anto awor ke dor di koki ta sali na kla, bo mira Prome Minister di Aruba, Prome Minister di Kòrsou, asta Gezaghebber bo bai mira e bira un show na Nashonnan Uní ku nan. Prome ke esei niun hende nan tin esta papia over di Nashonnan Uní niun dia so. Sí, sí, sí. Pasobra nos ta na Nashonnan Uní awor ke nan sa, ta esei úniko kaminda ku nos tin un posibilidat pa haña. Bek e kaminda nan ta bin ku manera nan hasi den tempu di pasado ya, bin ku e elite, bin ku bombanan, ami honorable kuminsá hopi rabia, a bin ku bombanan antiyano pone nan pa brua Nashonnan Uní, meskos ku nan a bru'é na do na 1955 nan a hiba Jonker ku ta elite gaña Nashonnan Uní ku tur antiyano ta liber i igual, te awe yun antiyano no ta mesun liber ni igual ku yun hulandes. Te awe, anto na dor ku nos ta einan awoki, nan ta bolbe hasi mesun kos, pero nos tin ku hasi lokual nos tin ku hasi aki, i nos lo sigui papia obi dje esei i tur hende ku ke skucha lo skucha, ta nada, pero e koki e mensahe internashonalmente la ku e forsa, p'esei Hulanda ta kore pidi despensa, si, Hulanda pidi despensa, come on, si, awe hiba hendenan di nos islanan bai papia over di. Isla ku nunka en keda papia niun palabra over nan pasobra e ta keda tene skondí. Te mende Sí. e ta e Awor, ta. sí James, awor tin un parti mas tambe ku señora Bisesar a trese dilanti ku mi ta kere ta interesante pa bo pa bo bai den e direkshon i tambe trese dilanti. E investigashon ku bo a papia di dje ku a hasi uso di e mesun ekspertonan ku, entre otro, a yuda den kaso di Polinesia Franses, e mesun ekspertonan ku a hasi uso tambe di instrumentonan di Nashonnan Uní pa hasi investigashon, e investigashon ei ku gobernantenan lokal a bisa ku ta muchu karu, nan no por kubri e gastunan. E organisashon sivil a logra pa ehekutá e investigashon i krea e dokumento ku ta importante hasiendo uso di donashon. E parti ei ku ku señora Bisesar a trese dilanti, bo por elaborá un tiki mas riba dje e parti di donashon ei i ku ta tin un persona simpel di komunidat ku a hasi un sakrifisio èkstra pa yega na un suma ku normalmente niun hende no ta hasi si e no tin e konvikshon ku esaki ta e direkshon korekto. Bo por elaborá un tiki mas riba esei? Sí, sí, asina mes. E investigashon ta nesesario pasobra Na nivel di Nashonnan Uní, yun pais no ta bai tuma parti pa yun hende, pasobra tur hende, tur pais tin rèspèt pa otro su soberania, su asuntunan interno. Pero esaki ta e úniko buraku ku tin den e sistema na mundu ki ku un pais chikitu manera nos, hendenan manera nos tin un posibilidat, úniko posibilidat ku. tin. Esei ta dor di un un investigashon ku Nashonnan Uní ta konsiderá independiente, aseptá, pasobra e ta basá riba normanan, indikatornan ku nan aseptá den nan Asamblea General riba e riba e kriterianan di propio gobernashon, e mínimo propio gobernashon ku un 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 relashon por tin. Anto dor esei, esei tabata nesesario pa nos. Nos a kana, nos a yora na gobièrnunan. Pidi nan su manera pero nan no por hacié, no pa prome bia nos a dumi dicidi tumé riba nos mes pasobra si sin esey nos no por a sali fe Boneiru y un dia so bay un camin bay bisa James niun hende sorry nada pasobra sorry nan ku no mi ta ta interumpi bo nan no ku nan no por a hacié nan no kier a hacié nan no e no kier ta ku hacié nan no pasobra por a hacié. No, a mi bisa nan no kier hacié, pero no ta nan so hacié, tin busca e otro islan tambe, isla grandinan tampoco no kier hacié, pasobra nos ta nos ta trece riba e informacion yuda nan e otro islanan tambe cu den situacion manera bo no situacion manera isla hasta esun nan a yama autonomo y nan tampoco no kier hacié pasobra nan haña caro, nan haña cu algo cu anto ta unico manera unico arma internacional bo tin contra Hulanda, anyway nos mester Pero ami hacié. ami ta kere Ta p'esei mi ta bisa, un ta un cuestion di no tabata por, nan no tabata kier hacié pasobra posiblemente e lo a hinca nan den un situacion ferfelu cu Den Haag, Hulanda. Anto pa e miedu ei hopi hende no ke dal niun stap, sigur niun gobernante. E Sí, miedu awor ei. Sí, sí, tin, tin un, tin un dato importante mi ta bisa ta rester tin. E unico lider cu a hacié ta Wiels. Anto Wiels a muri un aña despues cu el a hacié, Helmin Wiels. Pero nos ta bay den dje programa aki. Helmin Bon. Wiels a hacié cu e grupo ayi, anto un aña despues el a worde asesina. Pero no nada, sí, un aña despues el a worde asesina. Niun hende mas no papia nada mas over di asuntonan aki den y este awe. Nos a bula afo y nos ta canando cune. Ke mende, berdad, tabata un sacrificio grandi. Y berdad tin un persona, un un local, un heroe a yuda nos na final pa logra esaki. Anto cune ta esey ta locual nos por cana cune internacionalmente cune ta cune nos a mira tur e portretnan ey nos a kende ta te nos ta entregando na e paisnan pa nan mira e situacion real di Boneiru. Anto Na Vicky a e bisa, Señora Bisesar a bisa cu tabata tin donacionnan etc. Di barbecue cu a cera mas of menos mil dollar, pero un señora cu haci un sacrificio bende su cas a por a duna haci un aporte mas grandi pa por a yega na e suma cu tabatin mester pa por a realisá e investigashon tan importante ei. Sí, sí, sí. Anto pa promé biaha el a wòrdu hasi ku un organisashon síviko sivil manera nos. Nunka ántes e wòrdu hasi pasobra nan mira nos seriedat, mira nos persistensia, awor ei nan a hasi un pa e Islanan Vírgenes ku tin un problema ku Gran Bretaña cu keda tuma nan gobierno etcetera pero e nivel ke novel di gobierno e ta locual nos a haci aki como un organisacion ta prome bia na haci tambe den historia. Ok ok interesante hopi interesante pasa n'e momento cu ami tabata scucha e debate anto mi a bisa tambe den e introduccion e presentador di e debate a ofrece E lidernan polítiko ku tabata presente, no ta tur tabata presente, tabatin unu ku no tabata presente i e no tabatin tampoko un otro persona pa por a represent'é at all. Anto e presentadó a ofresé nan un kabuya, anto diferente di nan a horka nan kurpa kuné. Den e kaso aki e lider polítiko di M 21 Tambe a tum'é horka su kurpa kuné, papiando di mester bai kuné direkshon di Hulanda, kaminda nos tur sa ku einan presis ta e kaminda ku bo no mester bai kuné, pasobra einan nan lo bòlta e kabes abou, skondé leu leu ayá ku nos no ta mir'é. Nos a yega na fin di e programa, hopi lié. Hopi lié. James, mi ta laga na abo pa sera, tene cuenta un minuut. Mi ta laga na abo pa sera e programa, James. Bon, sí, nos speransanan ta keda haltu, Boneiru su speransa ta keda haltu, apesar di tur lokual ku a pasa e simannan ku a pasa, tur hende tabata mal dividí ku otro, yen di koló, tur hende ke bai vota pa esaki, vota pa esaya, pero na final de la kuenta ta un Boneiru nos tin, mira e bandera patras ei, e bandera ei nos ta bringando p'e, aiden tur hende ta den bou di dje, tur e partidonan ta bou di dje, tur e lidernan ku. No ta comprende cu tin problema nos, nos ta bringando pa boso mes, pa boso yunan, futuro generacionnan tin algo di bisa riba nan isla den futuro. P'esey nos ta bringando p'e, pa nan derechonan. Abo no ta comprende awe, no ta problema, pero bo yunan, bo nietonan si lo sa bisa den futuro ken a laga, a perde, entrega tur locual cu nan derecho ta riba dje. Nos ta bringando pa evita esey, pa di nan. Di nos, di nan tur Bonaiano. Esei ta nos lucha i nos lo sigui lucha e tempunan ku ta binki. E ora ku nos tin un otro un notisia di duna ku ta diferente nos papia, nos lo bin bis'é, nos no bai skondié, pasobra te asina leu i ta mustrando hopi positivo, hopi bon pa Boneiru. Danki pa us i nos lo sigui lucha. Danki. Danki Sidney. Pasa bon nochi. Bon nochi. Te próximo bia. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida. Kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe, kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica Boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki pato a bruye. Mi ta bay mas leu ainda. Riba instruccion, nos lidernan local ta dobla den tur skina y bocht, Come nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa complacé algun strañero cu nos no sa mes ta kico ta nan berdadero intencion. Esei no ke men ku amor a.